Polish language, the Kashubian Polish language, Przez to, że zadzino polszczy kasiepści język winonie, dla nas każda pamiątka, co świadczy o polskusce, kasiepskusce, stała sobarowyźny. Tak zaczynają swoje opowieść z potomkowie kasiebów winonie, miejsce na nordze Zjednoczonych Stanów w stanie Minnesota. Dzema zajechali tyś z kamerą rodny zemi, żeby pokazać pierwszy raz w dziejach telewizji polszczy, że do Ameryki tyś wyjechało wiele kasiebów w drugiej połowie XIX wieku. Język jej zadziniony, gadają leno po anielsku. Zwacie równak tyńce, kąsk spiwe, ale przede wszystkim świadomość polskiego a kasiepskiego pochodzenia je, wydaje się nawet, że odkrywuny je na nowe. First Polish people came to Winona in 1855. Pierwsi polscy kasiepści usadnicy przeszli do Winony w 1855 roku. Były to dwie familie Bronków i Ekmanów. Przez te pierwsze lata oni przecierali szlachę dla następnych, ty w Winonie. Mój prastark przebył do Ameryki jeść 10 lat chudci. Nie chce łepcia z zaborów prościch, zginąc w proście armii na ich wojnach. Sikił ty w rozmaitych mylach place dla se. Był nawet w Kanadze. Na ostatku przeszedł do Winone i ty łesyt. Wiele lat myślało, że je tyle na krótki czas, ale łestał ty na wiedno. Pierwsi usadnice założyli farmę i gospodarzele. Nie było już wnętrza z przemysły. Inni łesytli pera 10 km stąd w miastach Dodge i Pine Creek. Stworzyło się przez to kasiepsko-polskie dwumiasto. W tych miastach je więcej kasiebów jak w Winonie. A w Winonie mamy kule 30% Polechów, w nich jaś 95% to są kasiebi. W naszych księgach historycznych można odczytać ich pochodzenie. Są oni z Bereśków, Betowa, Łygoście, Kustyżna, Giełcewa, Parchowa. Są to dzisiejsi powiaty betowści i kustyrści. Tyłe wszystko zaczęło się krącać kule rzeki Mississippi, jednej z największych rzeków na świecie. Tą rzeką spływione były ogromne masy drewna. Wkoło tego tworzył się przemysł. Nasi starkowie na samym początku, czyjś nie znali języka, robili przeobróbce tego drewna. Żnole je podbudować treków. Piałci robiły w pralniach, a w fabrykach dzewe tworzyli cygarety a bumci. And as I mentioned to you yesterday, when we were doing some of the interview, w pismionach mamy o tym, że kasiebi byli bardzo pojętni. I w 1900 roku byli oni bismonama, wystarczalama zakładów, tartaków, byli też urzędnikami. Tej wnet wybudowali ten piękny kościół świętego Stanisława Kostci, który my nazywamy ty myłą bazyliką. Mother's name was Chezon, or in America, Curzon. And my dad came from a family over in Wisconsin across the Moja mamka była z kasiepści rodzezna Cerzon. Była ty adoptowana przez polską familię u nazwisku Wieczorek. Do mamy równak nigdy po polsku. Mój pierwszy kontakt z polskim językiem i kulturą je miał w szkole podstawowej pierwszego stopnia w Winonie, która przenaliga do kwestii świętego Stanisława Kostci. Tej każdy dzień uczbę zaczynał się od polskim modlitwy i kończył na modlitwie. Taki się uczył polski we młewe i słów. Potem je był w rozmaitych krajach, miał kontakt z wiele językami, nawet japońskim. Dopiero na starsze lata je wrócił do Winony i zaangażował się przy kwestii polskim świętego Stanisława.
Ty je zpívia v chórze poleści piesnie. Newicy podczas pogrzebów poleści parafianie prosili, żeby śpiewać na pogrzebach piesniom serdeczne matkę, jako hymny, a tyś dobry je za nasz Panie. Równak w ostatnich 20 latach to wszystko pomału gasnie. Teraz my przeważnie śpiewamy na głodę. Najtrudniejszym dla młodszych należników chóry je wymowa polskich słów. The secondary migration now has started from Winona going north and west to Homestead. W latach 30. XX wieku był wielki kryzys gospodarczy w Winonie. Tej ledze sikle innych placów w Ameryce. Wielki karno ledze szło tej do Nordowe Dakoty. Tam doszli oni do miasta o nazwie Warszawa, które było założone pod końcem XIX wieku też przez kasiepskich i poleścich emigrantów. To była w ten czas jakby emigracja z emigracji. Na całe trasę między Winoną a Warszawą to ekule 800 kilometrów są płytumkowie płelechów a kasiebów. I was born in Long Beach, California, the third child of 6 to Stephen and Leonarda Risky. My mother's maiden name was Kudrowski. Jejem z Warszawy, stąd Nordowy Dakota, choć je są urodza w Long Beach w Kalifornii. Moja matka była z domu Ciedrowsku. Mój prastark przeszedł do Warszawy tystundka z Winony. Rodzice byli urodzeni w Warszawie. Wyjechali do Kalifornii, gdzie mój tatk założył swój biznes, a moja memka zaczęła uczyć w szkole. Dwoje starszych rodzeństwa urodzało się jeść w Dakoce, a czwórka w Kalifornii. My wrócili do Warszawy w latach 70. W 80. jest ułożenia z Rogera Schustera, tyś płelicha. Jego starsi byli zdresiony z moima. Tak my już 28 lat żyjemy w Nordowej Dakoce na farmie. Między Winoną a Warszawą, a też w okolnych miastach a wsach kasiebiłe stawili trwały ślady swojego dzejani. Są tam do dziś razem z potomkami polechów z innych regionów Starego Kraju. W latach 70. XX wieku nadarza się szansa, żeby stworzyć mylę, że byłyby po nich w sieci pamiątki. Back to this museum. In the meantime, you have all these people that move away and they don't know what to do with Grandma's books. Muzeum powstało, żeby uczestniczyć tych lat, co ty byli pierwsi. W 70. latach zwolnił się budynek po biurach zrenowanego tartaku. Miał być rozebrany. Mój proboszcz mnie namówił, żeby kupić stoi razem z ledzama zacząć odnawiać. Pierwsze eksponaty były z moich checiów, potem zaczął się zbierać ich bardzo wiele. Wiele ledzy bardzo chciało, żeby w sieci poleści pamiątki było zebrane. Temu tak bardzo się włączyli w to robotę. To, co ty je dzysy, to jest wspólny dokaz nas wszystkich. To była ostatnia chwila, żeby to zretać. Są te ważne poleści pismiona, gazety, jak choćby wiarus redagowany przez Hieronima Derdowskiego. Kontynuatorem sprawy kaszubskiej po Florianie Cejnowie był Hieronim Jarosz Derdowski. Urodził się przed 150 laty w Wielu należącym obecnie do powiatu kościerskiego. Zmarł 100 lat temu w Winionie na północy Stanów Zjednoczonych, dokąd wyemigrował w 1885 roku. Uczył się w gimnazjach w Chełmie i Olsztynku. Po maturze pracował jako nauczyciel domowy w kilku miejscowościach. Dużo podróżował, zarówno po Kaszubach, jak i Europie. Będąc dziennikarzem Gazety Toruńskiej, objawił się jako niezwykle utalentowany poeta. Tam powstało największe jego dzieło, czyli Jak puncier liści do Pucka Płysyce jachył. To dzieło miało najwięcej wydań spośród wszystkich książek napisanych w języku kaszubskim. Autor zastosował w nim polską pisownię, za co niejednokrotnie był krytykowany. Jednakże znakomity humor i talent literacki spowodowały, że Derdowski wciąż jest bardzo popularnym lirykiem kaszubskim. Jest także autorem znanego powiedzenia "Nie ma kaszeb bez Polonii, a bez kaszeb płelści". Derdowski to po prostu mówił
po prostu tak mówił, że my Kaszuby brońmy polskich morskich granic, a w Warszawie nasi bracia mają naju za nic. Gdyż rzeczywiście Kaszuby byli traktowani jakoś, no, jako, no, nie za bardzo. To jakoś to niektórzy to jest jakaś tylko zepsuta polszczyzna, niektórzy o tym, niektórzy, że to jest tam z niemieckiego. Heruś, nasz kochany Heruś, co za wielu rodzów, razem tu z drudzimi knopami tu do szkoły chodzą, nie śpiewali różne pieśni o nim i wszystko i był, no był po prostu ubóstwiany był przez część, a część niego, że to nie liarzą, on to był taki trochę to, bo on różne kawały robił, zresztą on taki na przykład kawał zrobił, że jak wtedy tam poszedł na pomoc papieżowi, jak tam papież walczył z Garibaldem, to on tam się wybrał i do Francji, potem tam balonem się przeprawił z jakimś tam przez Alpy i to, no i potem powrócił, bo nie miał grosza, nie miał, a wiedział, że ojciec mu nie przyśle pieniędzy żadnych, choć on by nie wiadomo co, to ojciec był skąpy raczej był, ale to on wiedział, że w końcu to myślał, że on zmarł i na jego koszta pogrzebu są takie i takie, no i ojciec nie chciał, żeby tam jego syn jakoś tam pogrzeb i tam tych 200 talarów chyba to tam wysłał tam to wszystko, no tu była rocznica tego śmierci niby, a tam się odbywa, jak to w tej pieśni śpiewają potem, jak chcę zmówić, patrzy smutnych kobiety i chłopy, a tu Heruś zdrów i cały gramolista szopy. Największą zasługą Derdowskiego jest to, że był pierwszym, który stworzył ważne dzieła literatury kaszubskiej. Przez to spopularyzował Kaszuby na świecie. W trudnych latach zaboru pruskiego dodawał otuchy, a obecnie wciąż napełnia humorem swoich czytelników. Hieronim Derdowski, there we go. About my showing people around where he is buried out at St. Mary's Cemetery in Winona. W swoim krótkim ziecym Derdowści zrobił dla nas bardzo wiele. On spoczywa na smonterze Sante Anne. Jest z tym wszystkim zaznajomił dzonka ksiądze Breze, na którego prośba i zacie pomagać z przeurządzowaniem Kasiewskiego muzeum. I robił wszystko, sprzątył, wyprawił, zmienił co trzeba, żeby zeszły funkcji przerobić ten budynek na muzeum. Ma miele staro zachować wszystkie rzeczy, co świadczyło łydzajaniem poleścich pionierów w Winonie. Tejmy zaciele siekać w parafialnych ksągach, ledzy ły poleścich kłeżniach i odtwarzać ich dziecową drogą. Wiele też dało są odczytać sprawy na smonterzach. Po nich wyprowadzą rozmaite głosy, przeważnie są to polisie. Wiele ty przejeździ i siki swoich kłeżeni. Często ti starsi ledze, co są rozsuny po Ameryce, przesilają nam a pytają swoje poleści kasiewści pamiątci i darają je naszemu muzeum, którego stawi są skarbnicą kasiewskusce w Ameryce. Zary przy muzeum je zala, CTC odbywają się rozmaite uroczyzny. Tak było 15 sierpnia. Co roku tego dnia odbywa się zjazd Kasiebów Apelechów. Jest to związane z podejściem święta Matki Bożej Siwny, jak jedle Pelechów w USA, jak narodny święto. Do Winone tej zjeżdżają się Kasiebi Apelesie z tego miasta łykoległe, a nawet dość daleka. I started Polish dancing in California when I was a member of the Polish National Alliance. Jesą zaczęła interesować z polskim tuńcem jeść w Kalifornii, cie jesą ucięła w koledżu, a tam rząd Kalifornii zrechtowył festiwal polskich tuńców. Było tyś karno z Nordowy Dakoty, z Warszawy. To mnie tej baro zaciekawiło. Jak je wróca do Warszawy, to je wstąpia do te karna, a potem uestać jego kierownikom. My wiele razy występujemy usy, ale tyś wsiądze tam, gdzie mieszkają Puelice. Wiele razy, na przykład tu w Winonie, gdzie często przeryciwy nas ksiądz Breza. My wykonujemy tuńce z rozmaitych regionów Polski. Najbardziej zanelygy to od ledzy, od tego kto co może nam pomóc doradzić. Tak kwel 2 lat temu ojciec Breza zaprosił nas do Winone i poprosił, żebyśmy przerychtowali przede wszystkim kasiepści tuńce. Pomógł nam w zdobyciu materiałów, no i ma zaczęli robić. Tak my mamy teraz w programie cały kasiepści łykłyt. Tej my zaczęli ziorgać kasiepści stroje. Udało nam się sknabec ich dzonka ksiądzu Breze.
Je to jeść baro mało. Je sama mum nase kasiepści strój. Baro besmech celem jecich wicy, zielech to młezie nama płemłec, ty i mebebele baro ryt, a wdząćnie. Where these people are also from that area. Podobno was, że z całym ich pięknym zajaniem. Je ono wert ne weści były znani. Decht wsiadkłe, co mają, posiącywałem na zachowanie kasiepskusce, poleskusce. Chcąc bryza, miał leźno stary skupić tunu syt. Zrobił to, żeby kłeźdy detk jaci swoim ofiarnym robotom, u gospodarzy, dawać na muzeum. Kuleno łano, kłescu, a szkłeła, pozwolał zachować ich tożsamość. Kaszubszczyzna i Kościół, tradycja kaszubska, dziedzictwo, to wszystko, co stanowi historię tych ziem, niesamowicie mocno jest splecione z Kościołem. Właściwie to są dwie rzeczywistości, które się tutaj wzajemnie jakoś uzupełniają, dopełniają. Tymok ksiądz Sławomir Cialej nie mi wątpienie, że do Głesta Gduńskiego, do dywku do Głesta Niedzylnego, rachtować artykle łyka się bachyka się bizdzie. Sum nie je kasiebom, my kłeżnie kłecewści, ale je pod wrażeniem kulturę kasiepści belny roboty nad odkrywaniem siebie i swojej tożsamości. Ja pamiętam w latach 70. Jechałem z mamą, z moją siostrą kolejką SKM i była taka sytuacja, że dwoje ludzi rozmawiało, dzisiaj to wiem na pewno, w języku kaszubskim. Moja siostra dobrze wychowana, poczekała, aż państwo wyjdą i w pewnym momencie pyta mojej mamy: mamo, z jakiego kraju są ci ludzie? I chyba wtedy po raz pierwszy w życiu uświadomiłem sobie, że żyją wokół mnie, obok mnie, ludzie mówiący innym językiem, być może prezentujący inną kulturę. Ja byłem wtedy chłopcem. Ale pamiętam, że takie pierwsze zetknięcie z językiem kaszubskim, z kulturą kaszubską, z tą bogatą kulturą i dziedzictwem Kaszubszczyzny nastąpiło w latach 80., kiedy byłem między innymi na łazie w Sianowie. Tam po raz pierwszy w życiu nauczyłem się śpiewać pieśń Czynowsku naszą Matinkle. Stąd prawie bierze so taci dzejanik księdza Cialeja w prasę archidiecezji gduńści. Za to zarząd główny Zrzeszeniego Kasiepsko-Pomorskiego przyznał mu medal pieniądze sądlecego organizacji. Przez artykle laureat Budzy Kasiebów do lepsi łese świąte. Jedne robią to przez całe ziecy, tak jak ten pierwszy Florian Cenywa, ojc kasiepskiego regionalizmu. To ładnie je wzora nowe nagroda przyznawany przez zarząd główny ZKP. Nagroda Budziciel Kaszubów powstała przed 4 laty. Zarząd główny uznał, że brakuje nam takiego wyróżnienia. Wyróżnienia dla osób, które w sposób szczególny wpisują się w historię Kaszub i Pomorza, sami w jakiś sposób zakorzeniwszy się tutaj, działają na rzecz Kaszubów. Po ojcu Huciedrowścim, Dzienniku Bałtyckim, ksiądza arcybiskupie Tadeuszu Gocłowścim, latosem laureata tej nagrody był profesor Brunon Synak. W latach 1998-2004 przydnik Zrzeszenia Kasiepsko-Pomorskiego. Ta nazwa, te nagrody i przyznanie mnie wyznaczy, że Zrzeszenie szło i idzie dobrą drogą, że udało nam się, nie miało co blawie, ale całemu karno, które było do Gwildzi,
zrobić to, co jest dla Kaszubów najważniejsze, że udało nam się wybudzić jakiś dziel spiących i że dziś też to się robi i że to jest dobra droga, którą Rzeszenie miejsc. Bo mi się wiodno wydawało, że my tu w Rzeszeni czasem myślimy tak, że wszędzie jest tak jak tu, a tu są ludzie, którzy są najbardziej aktywni. A jeszcze z one mają bardzo wiele tych spiących, mniej niż było, to jest cały szczęście, ale którym trzeba pomóc, żeby oni, żeby się wybudzili. Tak so złożył, że Nydgroda była wręczony w 30 rocie zna wybranie kardynała Wojtyłę na stoleca Piotrową. Ten dzień, można rzec, wpisał się bardzo mocno wielkimi letrami tyś w historię Kasieb. Będzie celem Kaszubów jest każdy, który zrobi coś dla Kaszubów, razem z Kaszubami, bo na tacie miono, jako nazwamy ta nagroda, moim zdaniem zasłużył jeden człowiek. To jest Jan Paweł II, Ojciec Święty, który tak naprawdę Kaszubów wybudził. I od tego tak naprawdę się wszystko zaczęło. Pragnę raz jeszcze zachęcić was, abyście nadal strzegli swojej tożsamości, pielęgnując więzi rodzinne, pogłębiając znajomość swojego języka i starając się przekazywać swą bogatą tradycję kaszubską młodemu pokoleniu. Trzymajcie z Bogiem zawsze. Te słowa wiele razy były w rodnej ziemi, kły trzeba je przypominać wszystkim mieszkańcom Pomyżgłe i Kasiebom rozsunym po całym świecie. W ternych wysoblewie w ostatnich miesiącach udało się pokazać w naszym programie. Tery od 9 listopadnika rodna ziemia bądze miała leno 10 minut. Emisja bądze w niedzielę, rano o godzinie 8:05, a powtórka o 5 po południu.